Okay, ladies and gentlemen, welcome back. Let's see the late night show. All right. So, like earlier said, as una dey follow us dey go, we still get Zino and Victor in the building. As you go, if you look the front now, you go see a small drinking things for there. And Easy Beats, we go play the game now. We dey call Names Off with Zino and Victor. Straight up. So for this whole level now, anybody for the two of them, we just go tiao like this. We'll do all right. Just go slow down. You go think. You go do M. You go do mm. You go do. You go have to drink the drink. So somehow, if one person just dey lose, dey go, you go finish the full cup. Dey go out like this. They go just dey hold you put for this, so we go know how far. Luckily, none of them dey drive. So we thanks God. Okay. So Zino, Victor, una don set. So una sit down well, I say una wan face una self because two of una wan do a battle things now. Say battle things now. Okay. You are TYBNL family. Nothing dey happen. We cannot break you up. Okay. So Easy Beats, you don set. Wicked track. Wicked track. All right, so names of whatever. So now they do am one by one, one by one, one by one, one by one. Anybody wey go do eh, sorry for you. Names of whatever. And what, now we go dey call am for you now. Now the name too. Now sabi am now here now. Yeah. Na area. Wow. Area things. You understand? Na area. So we know the whole thing. You get? So first we'll start with artists dem for inside Nigeria. Artists dem for inside Nigeria. So names of Nigerian artists, Nigerian artists, Nigerian artists. Zino, you go start. Start now. Victor. Two Face. Badoo. Olamide. You pause small. You pause. Okay. I don't agree. You don't agree. I don't agree. He say no agree. Victor is not. It's not play fair. It's not play fair. He's serious. Oh yeah. So you all take your own small sip. We fit give you host join. You understand? No, no, no. Wait, what's wrong with you? So, yeah, it seems something. What's strong about you like this? We dey look you well. You know you don't like African man. I be African man. When you go there, you take a bath. All right. So Victor, now you go start now. All right. Okay. Names of. Okay, Easy Beats, make you talk this one. Name of girls. We una know name of girls. Oh yeah. Eh. Some no squad though. No. Names of ladies. Yeah. Just any name. Names of ladies. Names of ladies. Names of ladies. Victor, start. Tessy. Shade. Jennifer. Kemi. Olaide. Bolaji. Nakaya, nakam, nakam. Abi, no, make no drink, make no drink, make no drink. Make it shy you now. I can drink this thing. Yeah, try the thing. What's wrong with you? We dey look your mouth too. This drink must go down by some centimeters. The way I tell you this thing, we dey till tomorrow before this thing will go down. Go low. Yeah. Okay, so now, all right, quickly, quickly. Name of cars. Yes, that one enter now. Names of Nigerian cars. Nigerian cars. You know, Nigerian cars. Car na car. I know we still get to. We get to car na car. Be the wrong. Tire now. Wetin we road tire now? We see. And Nigerian cars. Okay, so names of cars. Names of cars and names of cars. All right, Zino, now you go start now. Okay. Zino, start. Dodge. Benz. Mercedes. Bentley. Eh? Benz, Mercedes. Bring this thing. Benz and Mercedes. All right, so as e be like this now, Victor dey lead 2-1. Yeah. All right, so okay. Easy Beat, now you go call for the next one now. All right. The name of football club. Names of football club. Names of football club. Names of football club. Zino. Okay, who start just now? Na me be. Now you start just now. Victor go start now. So Victor, you go start. Names of football clubs. Go. FC Barca. Juventus. Man U. Man City. Chelsea. Chelsea type. Wetin go answer? Chest title. Zino, drink, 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 drink. Na kiss they just dey kiss this thing. They dey drink am. We no go finish o. Yeah, na dey kiss the thing. Nah, nah, the final one now. Whoever e be wey miss for this one now. Because if Victor still dey lead o. Victor still dey lead. So if 3-1. No, why, Zino, why now? Zino, man, come on, Zino, man, come on, man, come on, come on, man. You understand me now? Do this, man. You do this, man. Do this. All right. So wetin we go talk now? Name of food. Name of food. Yes. Names of food. Names of food. No, not set. Yes. Zino, now you go start now. Yeah. Names of food. Zino, go. Rice. Amala. Akpu. Lafu. Ewedu. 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 Na ewedu. Ewedu. Ewedu no be food. Ah, ewedu na soup. You get am, you get am. You get wetin? Am now. No, you get am. Okay, go cancel that, go cancel that. Go cancel that. Ewedu no be food, na soup. Eh, na food na, all join am. No be food. You no even call am when you say ewedu. Amala te ewedu na be food. Call am ewedu. Eh. Okay, mo your leave that one. Mo your leave that one. Mo your leave that one. Oh yeah, okay. Mo your also names of Nigerian male musicians. Male musicians. Okay. Male o. They don do male before, make they do female. They don do male before. I know. Okay, mo do female now. Mo do female now. All right, so mo dey go now. Na Zino dey go now. All right, so last last, Zino go. Omawumi. Eva. Seyi Shay. Yemi Alade. Simi. Drink this thing. Drink this thing. Oya, now you go finish the full glass. The final person dey drink the full glass. Oya, Victor go. Victor go. Victor go. Victor go. Victor go. Victor go. Hey, you don finish am. You don finish am. Don't worry, your eye go clear. Yeah, E no strong reach like that. But if you just dey go and see bridge come dey do like this, hold Zino for motor. You understand? Okay, so on the final note, now how dem take jam una on top social media, Instagram or Twitter? Okay, my Twitter na it's Zino, ITSXINO. Okay. Same as Instagram. Okay, and then Victor. Victor YBNL. VIKTOH_YBNL. Same thing with Twitter as well and So Instagram. For Twitter and Instagram, Yeah. na im be the two. Yeah. All right, so we dey look forward to una things, Yeah. and anytime from now, we go dey hear bigger, bigger names, bigger, bigger things, awards go dey follow for back, and big, big, big things. And I sure say Olamide himself go dey very proud of una. Yeah. Also. So all right, so thank you very much, guys. So una so much on the show, Zino, Victor, thank you very, very much. All right, ladies and gentlemen, and still the late night show. No go anywhere. The show continues with the laugh. Wey dey do some kind skit for us now, just to make everybody mind to calm down. All right. So easy beat, where we go, and then we go do everything. Okay. Jesus. Hallelujah. What manner of man is Jesus? Hallelujah. Good morning, my brothers and my sisters that is living in this street. I bring the word of God to you people. If you are still sleeping, wake up and listen to this word. Because everything you need in life is in it. Just accept it and you will be saved. Because it is the light unto your path. Good morning, my brothers and sisters. The Bible says, "Come unto me." Wetin happen? Shebi you see me dey preach here? Which one be come unto me? You no see me for here? Wetin come concern me if I see for here? You dey preach, I dey preach. Me and you get business, eh? Wetin wan cause all that one? No be here I dey stay dey preach every morning. Which one be Na here you dey stay dey preach. They write your name put for here. Shut up your mouth, John. You just see somebody, you come begin dey talk, dey talk nonsense. Na me dey tell you say make I shut my mouth. Why I go tell you again? I say make you shut up. Baka, na me dey tell you say make I shut my mouth, eh? Since you even be, you no even be like person wey dey preach. See, how many church una get? How many church una get? See this one. We get more than five churches. See, see idiot wey dey talk. Even speaking in tongue, you no sabi. You get any speaking in tongue? Shey you get? Eh? Shey you get? You don hear about Rahu before? See this one. Abi you don hear Raze? You don hear am before? Abeg, that Mention any speaking in tongue wey you get. Hi. Change opera, change the blood. See wetin you dey talk. Na speaking in tongue be that. Karika papaya. Eh? Na my speaking in tongue be that one. Na that one go make you. Na me get that speaking in tongue, John. Na lie. Because of say I go drop this Bible. Wetin dey worry you? Because of say that one wey you talk. Na me get am. You dey talk nonsense. You dey craze. You slap me. I no go slap you. Because I carry Bible. Shut up your mouth, John. This one. I dey. You go. E be like say you no know who you dey deal with. Wetin you want do me? You wan fight me? Eh? See, see, see this one o. See this one. Come there. If I bounce back like this, bounce front, I give you come, you go know. No just no blow me for belle because ulcer dey worry me o. No blow me for belle. If you blow me any other place, I don finish you. Oya, come here. Come here. You dey craze. You dey mad. You see my head. You dey craze. You dey craze. You dey craze. The belle wey say make you no blow me, na there you dey blow me o. The belle wey say make you no blow me, you don dey blow me for here. You dey craze. You dey craze. You dey mad. Wait, wait, wait. Ah, this thing wey beat me, dey. Why you give me first attack now? For you dey mad? Wetin mean first attack? Ah. Eh? God go punish. God go punish you. See where I dey stay dey preach every morning. This one. You just come. You come run give me ashogba. Wait, e be like say I dey hear people voice. So wait, make people no come think say we dey fight. Abeg, help me bring that Bible. Make dem no come think say we dey clean my shoe, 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 clean my shoe. Yeah, Baba. Yeah, leave me, leave me, leave me. Wait, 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 wait. You dey craze? Shey you dey craze? You dey craze? No me dey stay here dey preach. You, the right one put for here. Huh? Na church go strong o, the way you take dey use yourself strong. Shey una, we go get one program for our church wey dey come up. Shey your pastor go come? We fit invite your pastor. I thought if you invite am, he go come now. He go come. He go come. We go sef get program for church. Maybe we go fit invite your pastor come. We can invite our pastor. Yes. Okay. Stand up, stand up, make you draw me up, abeg. Eh? Next time you go tell me say you don wan blow me. I go ready. Stand up, stand up. My head. I say make you no blow me for belle. You go come hit my belle. Use this your big head knack me. Na use my big head. See head. Oh, you see that big? You see goes to school. Ah, see. See, tomorrow if we dey come back here, na me go start, na you go follow come, but na me go preach. I lie. Na me go preach. I say na me go, me and you go come, but na me go preach. Eh, no wahala. No wahala. Eh, I think say you go talk say this thing. Ah, be wicked o, make we shake now. You say wicked o. Make we shake. You just Oh, shake. I say na me go preach. I say na me go preach. My head. Say na me go preach. Na me go preach tomorrow. Na me go preach tomorrow. I go kill you. I go kill you. You dey craze. You dey craze. Oya, make we go. I go punish you. No follow me. Are you ready? You see your head. Head work. Eh, you get phone number? Eh? Goes to school, I get. No go, ma, I go collect am for you. Nonsense. I go punish you. You dey craze. Okay, ladies and gentlemen, now welcome back. Na still the late night show, and I know say una enjoy that skit just now, just now. The Laugh Comedy Group, they always do this kind of thing, and they make sure say everybody man dey very, very okay. Okay, so once in a while, we make sure say we dey dish am to una for house there to enjoy every. All right, so as e be like this now, we just want say we'll wrap up on top the show quickly, quickly. We hope say una don enjoy everything with Zino and Victor in the building, and of course, The Laugh wey come out come give us some kind comedy and treatment and everything. For now, I go leave now for the hand of Zino as he go dey perform in track sharply, sharply, and na from here I go say good night to everybody. We hope say una fit jam us on top Twitter at W Late Night Show. Reach there, give us gist, give us comment, and then from there, all of us go relate. Okay? So Zino go perform now, and then from here we go say good night to everybody. Zino. Oya, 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 what you wanna see? We hustle for the money, sorrow, what you wanna know? Everybody jolly, bobo, put it come alive. Money, Jesus is alive. I'm schooling your teacher, Ogbeni, them playing with fire, bobo, me see the streets done the vex like every day. I be rocking all the shows like all the way. Ah, Orekele wa, yakpa, yakpa, fresh boys around while looking dapper. Money, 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 mo celebrate. I do wetin I feel, bobo, concentrate. Now look into my eyes, ṣé mo jọ easy, easy. Body language, group PFE. I do it anyhow, not ready to send. Surely na money I'm ready to spend. Back then we nothing, jaga jaga. Right now we balling, oh. See the girls, they love me. Don't play, play, brother. Back then we nowhere. Right now we everywhere, oh. See the girls, they love me. Talk to you later. Talk to you later. Talking many, living story. nothing, no jaga jaga. Right now we balling, oh. See the girls they love me. Don't play, play, brother. Back then we nowhere. Right now we everywhere, oh.